Kan, ad wen-tt-id-awiɣ srid ɣer lɛeḍma. Di lxaṭer. Azgan nettnus di tawla. Fell-aɣ zzin idurar. Ddunit ur ɣ-tcuḥ ara. Leɛqel ṭul seg-neɣ ussan. Leɛqel ṭul seg-neɣ ussan. Yak d zzher bu tluba. Yeǧǧa-yaɣ deg yir amkan. Yeǧǧa-yaɣ deg yir amkan. Azul a Ḥamid a gma. Bon, tura, Akli Ayt Bumehdi, si taddart n At Bumehdi, seg At Wasif. Luleɣ di taddart, am nekkini, am icennayen n Leqbayel irkelli. Kmaṣaɣ, ɛeddaɣ deg iɣennayen uzekka, en 1976-77. Cfiɣ-d am ass-agi fell-i. Nɛedda nekk d Malika Dumran le même jour. Di nnuba, lweqt-nni, yella Si Muḥemmed Belḥanafi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yella Mhenni Ɛemrun, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yella Mǧahed Muḥemmed, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ad tt-isewseɛ Rebbi akk fell-asen, lweqt-nni 76-77. Syin kan, juste après les chanteurs uzekka, yettawi-yaɣ Belḥanafi, nekkini, Wazib, ad ttsellimeɣ fell-as, Malika Dumran, Malḥa, isem-is Jeǧǧiga, Ḍrifa, tullas, aṭas n tullas i yellan, nekk d Wazib. Lweqt-nni nxeddem les galas dagi à travers la Kabylie. Netta yetturganizi les galas, netta d mmi-s n Ccix Nurdin, qqaren-as Maǧid, ma mazal-it ad ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. Voilà. Donc, xedmeɣ mon premier album en 1986. Bon, aṭas ay wehmen, as-inin iɛedda di les chanteurs amateurs 76, 77 armi d 86. Lweqt-nni, lliɣ xeddmeɣ di ṣṣeḥra, ur di tettefk ara tegnit bac akkenni ad ruḥeɣ ad qqimeɣ 2, 3 mois, ad ruḥeɣ pour 14, 15 jours, donc ur sɛiɣ ara lweqt i wannect-agi. Donc, armi d 86, xedmeɣ une cassette, lweqt-nni les cassettes aux éditions Star Music. En 89, rniɣ-d une autre cassette. Syin daɣen i ḥebseɣ armi d 2013. Si 2013, daɣen i ḥebseɣ, xedmeɣ-d un album, c'est des CD. Ḥebseɣ armi daɣen d 2018. Xedmeɣ-d un autre CD avec les éditions Massinissa, ad ttsellimeɣ fell-as Ɛebd Nnur. Donc, voilà, yani, en grosso modo. Bon, lweqt-nni daɣen, tella la jeunesse, on animait des galas. Aṭas les chanteurs i yellan, nekk d Ɛetmani, surtout Ɛetmani, kkiɣ-ak meslay d Ɛetmani, cfiɣ-d am ass-agi d yiwwi s ṭumubil, en 1976, 77, nnuba n uzekka. Syin akkin, nekk daɣen aṭas n tmeɣriwin i nexdem, aṭas les galas i nexdem, voilà, yani, atah, en tout. la première chanson, c'était une chanson n tayri. Anga i d as-nniɣ, Allah, Allah, am timmi, a warwan yid-m iɣimi, d'abord telḥa mliḥ, mliḥ. Bon, ça fait nekkini lweqt-nni, j'avais 21 ans. Yettkompoziɣ. Donc, c'était lweqt-nni n tayri. Voilà, là, c'était la chanson qui telḥa mliḥ, mliḥ. Tellement c'est une chanson rythmée. U daɣen imeslayen-is lhan, voilà. Tura, bon, nekkini mačči d ifennanen nniḍen ay ɛendu. Mais sɛan lḥeqq irkelli. Tura, anwa ad tgezmeḍ tura deg iḍudan-ik? Ulac. Axaṭer lḥaǧa ad txedmeḍ, ad tt-id-tessufɣeḍ seg wul-ik, c'est karmi k-tḥuza. Donc, icebba-yi Rebbi, nekk tuɣac-iw akkelli, ḥemmleɣ-tent yakk. Ayen, ɣennaɣ-tent seg wul-iw, ɣennaɣ-tent s nniya-w, seg wul-iw, donc avec, s iḥulfan-iw. Donc, ur zmireɣ ara ad ak-d-iniɣ anta tagi neɣ tagi. Tura, ccɣel-agi, d, isem-is, d imsebriden, wigad a sent-isellen, déjà wigad-nni mxallafen. Ad d-taɣeḍ un CD ufennan, akkagi, keččini balak ad k-teɛǧeb taɣect-agi, taɣect-nni ad iyi-ɛeǧben. Pourtant sur le même CD. Donc, ad tahya dimi, ur zmireɣ ad ak-d-répondiɣ di tagi. Nekkini tuɣac-iw ḥemmleɣ-tent irkelli. Bon, tura les chanteurs préférés, yeɛni, aṭas i yellan, nekkini ad k-d-iniɣ, les chanteurs kabyles ḥemmleɣ-ten irkelli, ama d ijdiden, ama d wigad-agi d-yettnekkaren daɣen-nni, xeddmen la chanson à texte, ɣas d awad i ttawaden i tuɣac, lameɛna quand même, yelha wayen i xeddmen, axaṭer yiwwas ad d-yaweḍ wass ad ixdem i yiman-is. Bon, tura zemreɣ ad k-d-hedreɣ gar-asen. Bon, tura ur d-nhedder ara f Lḥesnawi, d Sliman Ɛazem, yella Ṭaleb Rabaḥ, yella Wakli Yeḥyaten, mbeɛd sina la génération-agi, juste, mbeɛd tennulfa-d la génération nniḍen, la génération n Ɛetmani, Lewnis Ayt Mangellat. Bon, ur d-rɣeḍ Ṭaleb Rabaḥ, neɣ ala? Ṭaleb Rabaḥ, daɣen, je me suis inspiré seg-s, daɣen, Ṭaleb Rabaḥ, d win ḥemmleɣ aṭas, aṭas, d afennan ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Bon, tura lweqt-nni les grands galas, dagi nxeddem, nettruḥ à travers la Kabylie, nxeddem dans des cinémas. Voilà, bon, l'Atlas ur d-tettunefk ara tegnit, ur skiddibeɣ ara. Mais à travers la Kabylie, nxeddem dans des cinémas, nxeddem di Mirabeau, nxeddem un peu partout. Voilà, nxeddem tameɣra di Brosset à Alger. Imi k-d-nniɣ avec Belḥanafi toujours, hein. Nekkini le public-inu ad as-iniɣ, ḥemmleɣ-ken, voilà, s kra n win i d-iyi-ḥemmlen ḥemmleɣ-t, win ur d-iyi-nḥemmil ara, u akken qqaren, akken i s-innawen, on peut pas plaire à tout le monde. Lecɣal-agi, ur tezmireḍ ara ad tɛeǧbeḍ yakk lɛibad. Yella wabɛaḍ ad k-yini kan, gma wagi ur ttḥessiseɣ ara. Diri-t kan, diri-tt la critique-nni n diri, meḥsub, yeɛni akka, wakka akka, neɣ, non. Ama akken ur d-yeɛǧib ara ufennan, y a pas de problème. Xaṭer ccɣel-agi, lfenn-agi am lmakla. Yella wabaḍ yeḥmel taxsayt, yella wabaḍ yexdem lleft, yella wabaḍ akka, akka, lleft ur tetteɣ ara lleft. Donc, un exemple kan i d-fkiɣ akkagi, s umata. I tura, Lɛenqa, taqsiṭ meqqret. Zik nekkini tura tturebbaɣ-d di l'Algérois i d-kkreɣ. Lweqt-nni, bon, si zik, Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, ad fell-as yeɛfu Rebbi, mechur. Alors, ass-nni, kma ad ttruḥuɣ syenna, cennuɣ s taɛrabt. Alors, nekk dagi di tmurt n Leqbayel, les jeunes akk, pour eux, win icennun s taɛrabt d Lɛenqa. Ccaɛbi Ṣani. Yeqqim-iyi-d akkenni, yeqqim-iyi-d yisem-agi. Et puis daɣen, sɛiɣ cwiṭaḥ lxana-nni, winna tagi, qqaren-as s taɛrabt lxana, i d as-qqaren, winna Lɛenqa akkagi, à peine, yeɛni. Mais Lɛenqa, c'est un monument, c'est, yeɛni, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, d taɛkumt. Ay bib bnadem, voilà, donc, hata huwa ayen yellan a gma ɛzizen. L'hommage n wass-agi? Sama, truḥ direct s ul-iw. Yeɛni ad ak-iniɣ, aql-ik-id dagi gar-aneɣ. Ruḥen-d beaucoup de chanteurs, ama d iqdimen, ama d ijdiden. Ad asen-iniɣ ad awen-ibarek Rebbi irkelli. Ad asen-iniɣ semmeḥet-iyi akk di leɛtab-nwen, axaṭer mkul yiwen ansi d-iruḥ, wa si lbeɛd, anwa, kisina winna. Nemlal, temlal tasa d wul, tura llan lɛibad ur neẓra ara, balak 10 ans, 15 ans, ur nwalaɣ ara. Ass-agi walaɣ-ten, ça m'a vraiment touché. C'est droit au cœur. Ferḥeɣ, ferḥeɣ ayen din, aṭas, aṭas. Et puis même l'association-agi i d-iheggan, grâce à l'association-agi, akked Lmulud Ɛemruc, yeɛni i iḥemmlen ifennanen, l'ami des chanteurs, i d aɣ-d-isduklen, ad asen-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, ad awen-ibarek Rebbi, ad ken-iḥrez Rebbi irkelli, ncallah.